Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчу хьаьжа махкахой. АллахӀа чӀагӀо йойла хӀара вай деш долуш долу къамел а, иншааллахӀ, цхьанний сий тӀе кхойдиний я сий тӀе кховда Ӏалашо йолуш, нийят долуш деш дац вай хӀара къамел а. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, шен хьадисехь боху: «Ад-дину насихьа». Дин насихьат ду боху, хьехам бу боху. Цундела вай дин уггаре хьалхарниг вай бусулба хиларе терра, шолгӀаниг а вай нохчийн къам шен гӀиллакх-гӀуллакх долуш, сий-пусар долуш, таханлерчу дийне хьадаллалца шайн мохк, шайн къам, шайн мотт ларбеш, вай сий, са, пусар дерриге а нохчий аьлча, и кодекс чести вай сий лардеш хьадеана вай дайшкахь дуьйна а, вай хьадеанарг а, тахана вай кегийрхошка а юха и дӀадахьар дехар деш яздо вай. Тахана хӀара къамел дар Ӏалашо хӀунда ю аьлча, хӀинцачул а хӀокху уже цхьана батта юкъахь а, хӀокху цхьана батта юкъахь а масех гӀуллакх ду вайга хьалаайделла, хьан тӀедеана. ТӀаккха оцу кегийрхошка а вай кхайкхам бу, шу кхоьллина Делан даш, тахана 15-ра ваьлла волуш волу жима стаг, 15-ра яьлла йолуш йолу жима зуда, иза жима вац, шен къомах а диканиг алийта, шен къоман тӀедогӀуш долуш долу зе-зулам лардан дезаш а болуш а, къонахий бу уьш, къонах жима йоӀ, къонах жима кӀант, къонах жима стаг, къонах жима зуда. И вай ваьш ца лардича, и хӀума къонахчул бохуш дерг а, ахь эха ца ларича, хӀай жима къонах, хӀай жима йоӀ, жима кӀант. Аша шаьш ца ларича, вай хьалхара цхьаьна дац, вай дайшка, наношка а вайна хьалхара ларлур дац. Тахана хьо цхьаъ галваьлча я хьо галъяьлча, къоман тӀедогӀу, тӀаккха къоман олу олуш дерг а. Вай тахана кегийрхошка, зуда яло езаш волу жима стагига а, маре яха езаш волчу жима йоӀига а боху вай, шу кхоьллина Делан даш, шайн харжам диканиг бахьара аша. Шайн харжам диканиг бахьара аша. Харжам бохург хӀун ду? Выбор а, хьайн къомах ерг ялаяхьара, хьайн къомах волчуьнга хахьара хьо маре. Тахана вай дийца даьхкаш дукха деха а ду, дукха шорта а ду кху аренца вай. Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх ца девзаш, кхечу къоме хьо маре хьо яхчи, я кхечу къомо йолуш йолу йоӀ ахь хьаялийчи, валлахӀи, тӀаьхьало йолуш ма дац иза. Я цуьнан ахча ду аьлла, я цуьнан хазалла ю аьлла Ӏехалуш ду вай дукхахьолахь хӀинца аренца дерг а, я цуьнан хазаллица, я ахчанца Ӏехалуш ду вай. Оцу шина хӀуманца Ӏехалуш ду вай, и хазалла, и ахча дукха сиха дӀадолу шуна. И дӀа ма даьллинехь, хьо милиш чуьра аракхуссур ю, я цӀа йоуьйтур ю хьо, я хьо чуьра аракхоьссина, цо шен бакъонаш ларйо аьлла, я чуьра аракхуссур ву хьо, боьрша стаг велахь, зуда елахь, разница яц хьуна. Цундела вай я АллахӀас чӀагӀо е боху аса хӀунда вайна бовзуш болуш болу Ӏарбой, вайна бовзуш болуш болу къам, шадерш а бехда а царна, шадерг а эр дац вай вониг тӀе. Амма царех дукхахберш шайн большинство вай къомах ерг шайга дӀаеачи, я цхьа француженка хуьлийла иза, я цхьа нохчи хуьлийла и шайга маре дӀаеачи, и цхьа второй сорт, последний сорт хеташ. И цхьа лай амалш, и лайш, вай лайш санна а хеташ, вай цара, вай йижарий лела ма бо цара, лела ма бина цара. Шайн къомах ерг цара ялийча дуй, церан лайш ма бу уьш. ХӀунда аьлча цо аьлларг цара ма делла, церан цӀерачара а дойтур ду, оцу зудчо а дойтур ду, шена лаьаш дерг оцу цӀийнан дерг хьан. Амма кхечу къоман вайниг дӀайигчи, или цхьа француженка, цхьа европейка шаьш ялийчи, гаури олу цаьрца дӀа дуй, керст. Иштта уьш цхьа последний сорт хеташ. Царна шаьш хӀуъу, цаьрца хӀуъу лело деза а моьттуш. Цаьрца хӀуъу боьха а, цӀена а мел дерг шайн лело деза а моьттуш. Царна тешнабехк бан безийла, иза церан доьзал хилча, ца хилча а, царна разница яц. Цаьрца шайн паргӀат хьалаелла уьш. Хьоьца сакъера йигина ю хьо цо юьгуш ерг. Иштта, хьоьца сакъера бохуш бу уьш бохуш берш, тӀаьхьало йолуш дац. Хьоьца доьзал а хилийта, хьоьца дика а, гӀо а, ша мел долуш хало а, атто а ла а ла, йогӀуш яц хьуна, валлахӀи, хьоьга йогӀу ма яц хьуна. Я юьгуш волчо иштта хьоьца и хало а ловш, хьан сий-пусар деш, хьан къам лорар долуш, юьгуш ма яц хьуна цо, дуй баа, валлахӀи, яц. Цундела вай бохуш дерг хӀун ду, кегийрхошка? Къаьсттина йоӀашка боху вай, аша шайн тайпа, шайн тукхум, шайн да-нана, йиша-ваша, уьш бу шуна йоӀарш хӀуттуш, шайн къам ду шуна йоӀарш хӀуттуш. Амма къоман цхьа хӀума хуьлу моьттехь, бакъ дац, къоманна Дала мукъ лахь хӀума хир дац, къам ша ма-дарри, къонах а долуш, къонах а долуш, лакхара сийлахь а долуш, хьадеана ду нохчийн къам, иншааллахӀ. ХӀинцул тӀаьхьа дӀа а хӀор ду.